Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 Yo comenzaré aplicando esta sombrita de Adara. Este es en el tono banana y este lo estaré usando como tono de transición. Lo estaré aplicando con esta brochita para difuminar y lo estaré aplicando en toda mi cuenca haciendo formas circulares. Ahora tomaré este color naranjita que es de la misma marca de Adara y este lo estaré aplicando con otra brochita redonda más pequeñita. Tomaré un poco para darle un poco más de profundidad a mi cuenca. Ahora tomaré esta misma sombrita de Adara, este es en el tono terracota, y con una brochita más pequeñita, redonda, tomaré un poquito y lo estaré aplicando de igual manera para darle un poco más de profundidad a nuestra cuenca. Nuevamente tomaremos la brochita con el que aplicamos el color naranja y tomamos un poco del color naranja y volvemos a retocar. No se preocupen si se ve muy muy marcado, los vamos a ir acomodando, chicas. Estos maquillajes que son así como que bien difuminados, sí toma un poco de tiempo, pero si queremos un buen trabajo tenemos que acomodarlo, okay. Voy a regresar con mi brocha de difuminar y voy a tomar un poco del color amarillo y voy a difuminar ese color naranja que se ve bien marcado ahí y lo vamos a estar difuminando muy bien. Que no quede la marca del color naranja. Ahora voy a tomar un poco de este color de Adara también. Este es en el Red Pasión y voy a estar usando la misma brochita redonda, pequeñita. Voy a tomar un poco del color rojo y lo estaré aplicando donde aplicamos el color terracota. Voy a tomar un poco del color naranja, un poco nada más, y lo voy a difuminar. Y prácticamente tiene que ser como que se está simular. Bueno, ya que hice eso, ahora voy a aplicar el color que viene siendo el más oscuro y nuevamente voy a aplicar el de Adara. Este es el color Wine. Este lo estaré aplicando igual de misma manera con esta brochita redonda. Voy a tomar un poquito y lo voy a estar aplicando en todo mi párpado móvil. Okay. Retocamos el color terracota. Vamos a agarrar muy poquito. Al final de donde aplicamos el color vino. Un poquito nada más, simplemente para remarcarlo un poco más porque se perdió la intensidad, y retocamos el color naranja y el amarillo.
Voy a tomar esta paletita de Urban Decay. Esta es la, la Smoky. Y de este voy a tomar este color negro que está aquí. Y lo vamos a estar aplicando en la orillita de nuestras pestañas inferiores, de nuestras pestañitas, disimulando un delineado. Pero a la misma vez difuminándolos para que se desvanezca la línea. Voy a tomar solamente un poquito del color vino, que fue el que aplicamos en nuestro párpado móvil. Y lo vamos a poner donde se note más el color negro y vamos a mezclar los dos colores para que no se vea muy muy marcado el color negro. Ahora voy a aplicar mis pestañas. Ya que apliqué mis pestañas postizas, ahora voy a usar un lápiz negro y lo voy a estar aplicando arriba de mi línea del agua y abajo también. Ahora voy a estar aplicando las sombras de forma como las fui aplicando arriba, lo voy a ir aplicando aquí abajo. Voy a tomar un poquitito de la sombra amarilla de Adara. Ahora voy a tomar el color orange de Adara. Ahora voy a tomar el color red pasión. Vamos a tomar la brochita con la que aplicamos el color amarillo y lo vamos a retocar porque no queremos que se pierda como que ese colorcito amarillo. Voy a tomar este lápiz delineador, que este es de la marca Forever 21, y con este lapicito simplemente voy a tapar el pegamento de mis pestañas. Voy a tomar un poco más de lápiz negro y lo voy a aplicar en mi línea del agua. Voy a aplicar un poco de este polvo de la marca Wet n Wild. Voy a tomar un poquito de este color que está aquí. Esta paletita es la de dulce de leche. Y con una brochita limpia vamos como que a remover el exceso que nos quedó. De iluminador estaré usando este de la marca Wet n Wild. Este es en el tono Catwalk Pink. Para finalizar estaré sellando mi maquillaje con este sellador que es de City Colors. Como labial estaré usando este de la marca LA Girl. Este es en el tono Dreamy. Tomaré un poquitito de este pigmento color tornasol y con una brochita así redondita, voy a tomar muy poquito y lo estaré aplicando en mi lagrimal como para darle un poco más de luz a este maquillaje. Are you listening? Damn. Yeah.
Yeah.